Romflex, la numéro 47, toujours de l'élevage du Gros, dans le Gers. C'est une fille de Lastari avec Omega. Donc Omega, une fille d'Hilario sur Ibiza Bachelite. Donc cette génisse est une génisse mixte. Nous lui avons reproché un petit peu une couleur un peu trop soutenue. Mais mis à part ça, c'est une génisse fonctionnelle qui est porteuse de viande, notamment dans son arrière-main, qui a un joli rebondi de cuisse, qui a de la finesse, qui est assez fine, notamment dans son os. Voilà, c'est une jeune génisse qui n'a que 17 mois. Voilà. Donc on trouve dans cette génisse des qualités indéniables de viande et de performance. Voilà pour cette fille de l'Astari de l'élevage du Gros.